mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe. Tikulandireni omvera mpologalamu ino imene nthawi zonse timakhala tikuphunzira mawu a Mulungu chokera m'buku lathu lopatulika Baibulo. Timakhala nayo mitu yosiyanasiyana makamaka maphunziro athu. Tsiku la lero muli ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza. Sindili ndekha ndikhalanso ndi mnzanga amene timpatsa mpata kuti adzitchule dzina komanso kumene akuchokera. Koma poyamba tidziwitsanepo kuti phunziro lathu la lero tiyima pamutu wokhudza kupembedza. Mawu akuti kupembedza si mawu achilendo. Mukatchulidwe kena kamatchulidwa kuti kulambira, kupereka ulemu, kapena kuopa, kapena kuti kugonjera. Maliwu onsewa amabwera pa fundo imene yokhudza kupembedza. Tikamayang'ana mu chipangano chakale cha Baibulo limatithandiza kudziwa mmene anzathu adalinso akupembedza. Monga tikamaona pa Genesis chapter 4 timaona kupembedza kwa Kaini ndi Abele. Pa Genesis chapter 8 mpaka na verse yake ya 21 amakamba zokhudza kupembedza kwa Noah. Komanso Abrahamu pa Genesis chapter 22 ananyamuka ulendo wa masiku atatu kupita ku mapiri a Moriya kuti akapembedze Mulungu. Osayiwalanso ana Israeli pamene anamanga kachisi mu mzinda wa Yerusalemu amene anathandiza kuti akapereke nsembe zawo kwa Yehova. Koma mu phunziro la lero tikhala akhazikika maka kupembedza mu chipangano chatsopano. Tiyeni tikhale limodzi. Monga ndanena kuti ndili ndi mnzanga, yafika nthawi yoti ndipatse mpata komanso kuti adzitchule dzina kumene amachokera komanso dzina lake ndi ndani. Mwina poyamba tikulandireni. Zikomo kwambiri. Anthu ali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti ndinu ndani komanso muchokera kuti. Alright. Ndiyamikire kwambiri ifa chondilolanso tokhala nawo pa program imeneyi tsiku la lero. Dzina la ine ndi Vinjero Gondwe, ndinenso mmodzi mwa membala wa mpingo wa Khristu, ndipo ndimachokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Zikomo kwambiri. Monga ndanena kuti phunziro lathu la lero tiyima pa nkhani yokhudza chipembedzo. Makamaka kuyang'ana zokhudza chipembedzo mu chipangano chathu chatsopano. Mwina womvera angafune atadziwa mwansanga kuti kodi chipembedzo cha mu chipangano chatsopano chimatumikiridwa ndi magawo angati nanga ndi magawo ati amene amafunika pa nthawi imeneyi. Alright. Tithokoze kuti phunziro limene litokhala ndi nthawi imeneyi tothandizana kuyankha mafunso ena amene anthu timakhala nawo kudza kupembedza. Ndiyamikirenso kwambiri imene mwafotokozera zokudza kupembedza kuti ndi chinthu chofunikira pa moyo wa munthu. Komanso china chimene ndingachezepo zokudza kupembedza ndi zonena kuti tikafika nthawi yopembedza sizinaseedwe kwa munthu kuti apathe kupanga magawo kapena kupanga kuti lidzipembedza motere. Koma ndi Mulungu amene amapatsa munthu. Ndiyamikire munafotokoza zitsanzo za chipangano chakale. Komanso pano sitikamba za chipangano chakale kamba za chipangano chatsopano. Ndeti kaona zitsanzo za chipangano chakale imene azatha mapembedzera tipeza kunena kuti sizinali munthu ukauza Mulungu kuti ndifuna ndidzipembedza chonchayi. Koma Mulungu amauza munthu kuti ndifuna iwe munthu udzindipembedza chonchi. Ndi pamene ifenso mwafunsafunso imene lonena kuti mu chipangano chatsopano kodi ife masiku ano tili ndi magawo angati akupembedza pamene timayenera kupembedza morali. Ndi funso labwino ife nthawi zina anthu timukhoza kuti tupembedza koma mwina situdziwa kuti kodi Mulungu anayika kuti chani. Nthawi zina munthu akhozoyika njira zake kuyiwala kuti si munthu amene amayika njira yopembedzera Mulungu koma Mulungu amene amayika njira yopembedzera. So zinthu zofunikiradi kwambiri kuti todziwa bwino pa nkhani imeneyi. Funso lanu monga amene mwandifunsira kuti kodi magawo akupembedza alipo angati. Tikaona chipangano chatsopano chimatipatsa magawo asanu kapena 5. Amene mpingo umene Yesu analonjeza pa Mateyu chapter 16 verse 18 pa Mateyu chapter 2 umene unayamba anawapatsa magawo asanu akupembedza. Umene akhristu akakumana ayenera kuchita. Ndipo magawo ake ndi ati? Ndamene afuna kuti tadziwe malingana ndi funso lanu loyambirira number 1. Choyambirira ndi chonena kuti Mulungu amafuna kuti ife pamene takumana ngati akhristu tipemphere. Kupemphera. Ine nthawi zina kupemphera kumagwiritsidwa ntchito m'mawu ngati kutanthauza kuti kupembedza. Koma kupemphera tukamba pa ndi pemphero nditu. Limene akhristu akakumana amayenera kupemphera. Tikaona pa buku la Yakobo chapter 4 verse yake ya 2 tikamapemphera timakhala kuti tumupempha mwina Mulungu zimene tikufuna kuti atithandizire. Komanso tikaona pa 1 Yohane chapter 1 verse yake ya 7 mpaka verse yake ya 9 timakhala kuti uvomekeza zimene talakwa. Ndikuti gawo loyamba la kupembedza
ndi kupemphera limenenso pa machitidwe chapter 1 verse yake 14 timapeza kuti timakhala kuti tikuyankhulana ndi Atate. Ndeti gawo loyamba la kupembedza ndi kupemphera kumene munthu amatula nkhawa zake kwa Mulungu, amapempha kapena munthu ndi Mulungu amakhala kulankhulana. Ndeti gawo loyamba limene timalipeza m'Baibulo limene lokudza kupemphera. Gawo lachiwiri limene timalipeza m'Baibulo ndi lokudza kuimba. Akhristu akakumana pamodzi Mulungu amayembekezera kuti chomuimbira nyimbo. Ndipo timaona mu buku la Chipangano Chatsopano chimatipatsa chitsanzo, buku la Efeso maso buku la Kolose akutipatsa chitsanzo zabwino kuti pamene Akhristu takumana tithe kupembedza Mulungu wathu pa kuimba nyimbo. Munthu amayimba nyimbo kuimbira Mulungu. Ndeli pamene timaona mpingo wa Chipangano Chatsopano pa kuimbanso nyimbo pa chinthu chofunikira chimene Baibulo limafotokozanso kunena kuti mulibemo makwaya, mulibemo zida, mulibemo zabwino. Chifukwa Mulungu sanazikoze choncho. Ndeli pamene munthu akuchita zosemphana ndi zimene Mulungu anayika pokudza kuimba ndi kuti akusemphana. So gawo lachiwiri ndi lokudza kuimba nyimbo. Gawo lachitatu limene timalipeza mu Chipangano Chatsopano ndi lokudza kupereka. Tikaona pa buku la 1 Korinto chapter 16 verse 1 ndi 3 komanso pa 2 Korinto chapter 9 verse 6 mpaka 7 amationetsa ndithu kunena kuti Akhristu pa tsiku loyamba la Sabata pamene takumana tipereke. Timapereka bwanji malingana ndi mmene ife tapindulira. Ndeli pamene taona pali gawo loyamba la pemphero, timayimba nyimbo, timayenera kupereka, komanso timauzidwa kuti tichite ngonero. Paona Korinto chapter 11 verse 23 umatsika munsi komanso buku la Mateyu chapter 26 verse 26 timapeza kunena kuti Yesu pa Mateyu chapter 26 anakhazikitsa ngonero. Paulo paona Korinto chapter 11 amoso Akhristu akwa kuti izi zimene nalandira kuchokera kwa Yesu ndinu sochitani izi. Ndele tikuona kuti gawo lina limene machita ndi limenelo la ngonero limene pa buku la Machitidwe chapter 20 verse 7 akutuza kuti machita tsiku loyamba la Sabata. Ndi kuti pamene Akhristu takumana pamene okhala ngonero. Kenako timayenera kumvanso ulaliki kapena kuphunzitsana kwa mawu a Mulungu. Ndeti zonsezi zimagawo asanu amenewa ndi amene amapanga kupembedza kwa mpingo wa Chipangano Chatsopano. Ndeti malingana ndi funso lanu kuti magawo ali pangati, Baibulo kutipatsa ndi chitsanzo kuti alipo magawo asanu kapena 5. Zikomo kwambiri. Tithokoze kwambiri makamaka kuti patsa yankho lodalirika ngati limeneli kuti kupembedza mu Chipangano Chatsopano tili nako magawo asanu. Mwakamba za pemphero, nyimbo, chopereka, ngonero komanso timaphunzira mawu a Mulungu. Ndizoonadi kuti mwatchuliramu alipo ndi magawo asanu. Koma mwina nkutheka omvera angakhale nalo funso lakuti kodi magawo amenewa asanu amapezeka mu chaputala chimodzi pamodzimodzi kapena ngati sapezeka pa chaputala chimodzi? Ndi njira ziti zimene timayenera kuzitsatira kuti magawo amenewa taone? Okay. Ilonso ndi funso labwino chifukwa pano tikaona muzipembedzo tikupezadi kuti ena kupanga magawo ena sakupanga chifukwa kuti mwina palibe vesi imene ungayipeze ya imodzi yongonena kuti muchite magawo awa 5. Chabwino. Komabe tikaona buku la Machitidwe chapter 2 verse 42 imatipatsa funso zina ya zinthu zimene ifeyo ngati Akhristu pamene takumana timenera kuti tithe kuchita pomupembedza Mulungu. Mpingo tayamba umene pa buku la Machitidwe chapter chake cha 2 pa tsiku la Pentekoste ija azathu anachitaponso magawo ena akupembedza. Monga pamenepo timaonapo pa Machitidwe chapter 2 verse 42 akunena kuti ndipo anali mchikhalire mchiphunzitso cha atumwi ndi mchiyanjano, kunyema mkate ndi mapemphero. Ndeti kuona azathu mpingo tayamba umene pali zinthu zina zimene anachita ndithu zimene tikuzipezapo. Chabwino. Wanali mukhala muchiphunzitso cha atumwi, kunyema mkate komanso mapemphero komanso muchiyanjano. Ndeti tupezapo magawo ndi 2 pamene pakumene kuchitika pamene mpingo wakumana. Komabe kuti tingadziwe bwanji kuti kapena timapeza bwanji magawo amene Baibulo limatipatsa mwachindunji murani kuti titoze kuti magawo alipo di 5 zimene zingatithandize. Fantazira munthu wakozonera kuti ifetu kwathu timachita atatu ine sitichita ndi malakwa pati ndi chofunika kuti timuthandize kuti pa malakwika ndi pati. Tikaona Baibulo limagwiritsa ntchito njira 4 zimene Baibulo limafotokoza zamene tingapezere magawo asanu. Njira yoyamba ndi chitsanzo. Yes. Timati tikamawerenga monga buku la Machitidwe chapter 7 verse 20 timapeza po chitsanzo pamene azathu amapanga ngonero. Ndeti tikupeza kuti chitsanzo tuchigwizipeza bwanji tsiku loyamba akuti tsiku loyamba la Sabata. Ndeti ngatakuona kuti tsiku loyamba la Sabata azathu anachita ngonero. Inu ndine lero sitinganene kuti ngonero lichite mande, tichite kachiwiri, tichite kachitatu kapena tichita kamodzi pachaka. Chifukwa chitsanzo chotero palibe. Chitsanzo chimene inacho nchoti anachita tsiku loyamba la Sabata. Ndeti tanthauzo kuti pa tsiku loyamba la Sabata pamene Akhristu wakumana achite cha ngonero. Ndeti munthu atanena kuti tichita ngonero kamodzi pachaka, kamodzi pa 3 months, kamodzi pa 4 months. Ndeti yakunena kuti yeyo ndeti kwa yeyo tsiku loyamba la Sabata limabwera kamodzi. Koma ngati tsiku loyamba Sabata limabwera wiki ina iliyonse, Sabata ina iliyonse, munthu sanganene kuti tichita kamodzi. Ndeti sakutsatira zimene. Ndeti chitsanzo ndi njira imodzi imene mawu a Mulungu amatithandizira kuti tiyenera kuchitira. Pa chitsanzo omwepo tikamachita mwina pa ngonero. Paona Korinto chapter 11 verse 23 matsika musi mmene timapangira.
Yes, Paulo poforoza Khristu lako Akorinto amanena zimene Yesu anamuuza. Ndeli mapeza kuti atatenga ngati anapemphera kenako anatenga pesa kupemphera. Mona nguwapatsa uphunziraja pa mapeto pake. Ndelo zoti inu ndine lero pogwitsa ntchito chitsanzo sitinganene kuti titenga chipatso cha mpesa tigawana kenako tipemphera. Ndeli tufusana kuti chitsanzo chake chino masitenga kuti chifukwa chitsanzo chodzukira njolo katenga umapemphera kenako ndekuti chitsanzo ndi njira imodzi imene timagwiritsa ntchito pofuna kupeza kupembedza. Njira yachiwiri imene timagwiritsa ntchito ndi kuganiza koyenera. Tikakamba za kuganiza koyenera tikukamba za pali lamulo limene Mulungu anayika koma limafunika so kuganiza moyenera. Mwachitsanzo tikaona buku la Machitidwe chapter 16 verse 15 awana kuti Lydia ndi amabanja pake anabatizidwa. Ndati tikupeza kuti Lydia ndi amabanja pake anabatizika. Ndiye munthu akozonena kuti ndati ngati Lydia anali ndi mabebe makanda. Naonso anabatizidwa. Ndoti ana akozobatizidwa. Pango lina kuti ababanja pake. Ndati tidziwa kuti munthu isanaganize moyenera chifukwa tikaona za ubatizo amanena abatizidwe ni munthu otadziwe wakhulupirire ndi munthu makavomeze mpaka pake pabuku la Roma chapter 10 verse 7 matsika musi. Ndati pamene ukuona kuti Lydia ndi amabanja pake anabatizika poganiza moyenera zikuthaniza kuti usaganize kuti ngalanani ndi makanda anabatizidwa. Chifukwa pali mavesera amene akutsutsa zimenezo. Ndati kuganiza koyenera kumafunikira makamaka kudziwa so lamulo lina la Mulungu lokudza chinthu chimenecho. Ngati lamulo lina la Mulungu sulidziwa lokudza chimene zinthu zikusokonekera. So dziwa moyenera. Ndati tikuona kuti kuganiza koyenera ndi chinthu chofunikira kugwiritsa ntchito zinthu zimenezo. So njira yachiwiri popezera zinthu ndi kuganiza moyenera. Njira yachitatu timapezapo ndi zinthu zimene zinanenedwa mwachindunji. Zomwe kuti muchite izi. Mwachitsanzo buku la Maitanidwe chapter 16 verse 16 amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndi zinthu zomwe yankhulidwa mwachindunji. Ndekuti ine ngati ndifuna chipulumutso nditani tikambirane kuti mpulumuke nditani ndiupatseni ndalama sitingakambirane zimenezo chifukwa zalembedwa mwachindunji amene akhulupirira nabatizidwa adzapulumutsidwa. Ndikuti sitingatsutsane. So tukamba za zinthu zimene Mulungu anayika. Ndipo ngati kamaona pa buku la Maitanidwe chapter 16 verse 18 Yesu anati dzakazika mpingo wake. Akamba za umodzi. Inu ndine tidzikalimbana kale. Tingolimbana foti tufuna kulimbana. Koma osati foti Bible likutero. Zoona dizimene. Koma mwachindunji anamena. Ndoti njira ina yokhazikitsira lamulo la Mulungu ndikugwiritsa ntchito mwachindunji. Njira yachifolo imene ili yomaliza imene timagwiritsa ntchito pokhazikitsa malamulo a Mulungu ndiyo kudza limene timachula kuti njira yokwaniritsira lamulo la chindunji. Mwine namangugwiritsa ntchito mu Chingerezi chonoti experience. Kulanda zoti pali lamulo koma pali zinthu zina zimene munthu ali ndi kuthekera kochita pa. Kuti lamulo lija mwachitsanzo buku la Hebrew chapter 10 verse 25 amanena kuti chani musaleke kusonkhana kwanu pamodzi. Ndipo pamene pa Hebrew chapter 10 verse 25 amati musaleke kusonkhana kwanu pamodzi. Chimene pamene pachasana nene ndi chani? Sana nene kuti musonkhana pati. Sana nene kunena kuti mudziyamba nthawi zake. Koma chimene Bible linangoyika mutonena kuti tsiku la Sabata musaleke kusonkhana kwanu pamodzi. Ndekuti mpingo wanu paja muri kuchokera kwanda kwasandulo. Pino kwasandulo zako zoti ife mapemphero tsiku la Sabata ziyamba 10 koloko. Ife kwatu ku 36 ndi mapemphero ziyamba 6 koloko mama. Tosefe ngati tsiku la Sabata ndechofunika ndithu nthawi iyo Mulungu anatisira. Malo osankhanirana Mulungu anatisira. Ife likozo masonkhana pa mtengo inokhala ndi nyumba yopemphererapo. Ndekuti zikutitani. So Mulungu anatilola kuti njira ino yokhazikitsira zimenezo ndi imeneyo. So tikuona kuti pali magawo 4 amene ndithu timagwiritsa ntchito. Ndeti kaona pa magawo asanu aja tikapeza pemphero tipeza chitsanzo. Azathu anapemphera pena kumana. Anachita mgonero. Anachita chopereka. Anachita magawo seulaliki anauva choncho zinachitika. So zonsezi zimabwera pogwiritsa ntchito malamulo njira 4 zimene Mulungu anazika. Zikomo kwambiri. Ndithu. Iyayi mwafotokozera bwino makamaka mmene tingagwirisire ntchito njira zathu zoti tipezere magawo asanu achipembedzo. Mwina ndikubwezerani pambuyo pang'ono. Pa nthawi imene mumafotokozera za magawo asanu simunakambepo zokhudza Maitanidwe. Tsono pokhala simunakambepo zokhudza Maitanidwe, kodi simunangoyiwala kuti mwina Maitanidwe ndi gawo lina la nambala 6? Nanga ngati si gawo la nambala 6 Maitanidwe amapezeka bwanji mu mpingo lero? Zoona ndi pali imene yosida iforokoze. Tudziwa ndithu kuti pamene mpingo wa Khristu wakumana umachita magawo asanu aja aforokoza aja.
komano tukambaso za gawo la mayitanidwe. Yeah. Choyamba chimene nero zindikira chinthu ichi tinafotokoza kuti pokudza kupembedza Mulungu ndamene amayika njira yopembedzera. Yeah, munatero munthu amatsatira. Yeah. Osati munthu kuyika njira kuti Mulungu atsatire. Ayi. Yeah. Zoona. Ndiyeno tikaona pabuku la Yohane chapter 4 verse 24 pamene paja Mulungu Yesu pamene amayankhula ndi Mzimu anafotokoza kuti Mulungu ndi mzimu ndipo afuna mupembedza iye apembedze mu mzimu ndi choonadi. Yeah. Pamene amakamba za mzimu ndi choonadi amafuna kutanthauza kupembedza ndi mtima woona komanso ndi maganizo athu onse. Yeah. Pamene akamba moona ndi ndero akamba kuti kuchita malingana ndi chipangano chatsopano magawo asanu. Ndeti pamene munthu maganizo ake ali pa chipembedzo komanso akuchita magawo asanu akupembedza mu mzimu ndi choonadi. Ngati sakutero sakupembedza moyenera. Chabwino. Ndino tikaona kunoti pali magawo asanu chimene chimachitika ndi chani? Tiyambeka kwaona kuti magawo asanu aja amagawidwa magulu awiri. Mbali imene munthu amachita ndi mbali imene Mulungu amachita. Ndino pamene tikufuna kumvetsetsa kuti mayitanidwe ali motani tiyenera kuziganizira zinthu izi. Pamene tukamba za mbali imene munthu amachita ndi mbali imene Mulungu amachita tikutengera magawo asanu aja tionapo chinthu ichi. Tikozo mwina kuti tamvetsetse bwino tikozo magwetsa ntchito ngati funso. Kodi ikafika nthawi yawo kuti tipereke. Amapereka ndi ndani? Amapereka ndi anthu. Upereka kwa Mulungu. Kodi ikafika nthawi yoti tipemphere amapemphera ndi ndani? Ife anthu ndiye timapemphera kwa Mulungu. Nanga ikafika nthawi yonena kuti mwina tiyimbe nyimbo amayimba nyimbo ndani? Ife ndiye timayimbira Mulungu. Ikafika nthawi ya mgonero timakhala tikumbukira za ndani? Tikumbukira za imfa ya Yesu pa zimene Mulungu adatichitira. Ndio nakumbukira ndi ndani? Ife anthu. Ndeti tikaona magawo amene wafolo pa magawo athu asanu tikupeza kuti munthu ali ndi mbali yochita. Ndeti tafika nthawi yonena kuti tichite chopereka. Ine ndasankha kuti ndisapereke. Ndoti tikhala kuti Mulungu anatipatsa nthawi yoti ndipembedze koma ine sinapembedze. Ine mwakana. Ndoti pama kupembedza mu mzimu choonadi kwanditana apa? Kwakanika. Ndekuti tikuona kuti pakupembedza munthu amachitapo mbali yake, Mulungu samachita mbali yake. Munadzafotokoza I think imene mafotokoza mbali ya chitsanzo cha Kaini ndi Abele I think book ya Genesis. Kaini ndi Abele sanakapereka sembe kwa Mulungu. Aliyense anaona apereka sembe. Koma chinavuta ndi chani? Munthu anachita mbali yake, Mulungu amene anachita mbali yake. Ndi chinavuta choti Mulungu sanalandire sembe ya wina chifukwa munthu wina mbali yake sanachite bwino. Ndoti pamene tikukamba za kupembedza mbali ziwiri zimene ochitapo kale. Ngati mbali ina yechita mbali ina sinachite kupembedza sikuyenda. Sikuyenda bwino. Ndipo uona pakupembedza kwathu magawo asanu tikupeza kunena kuti magawo folo amayimira munthu. Ayimbe nyimbo, apemphere, achite chopereka, achite mgonero. Kenako Mulungu ikafika nthawi imeneyo ndeti makhala ndi gawo lachiwiri la kupembedza kwathu limene timakhala ulaliki kapena kuphunzitsa mawu. Ndeti gawo limene chimachitika ndi chani? Ndi nthawi yoti munthu tsopano akhale pasi Mulungu alankhule. Chifukwa zimene timalalikira si zimene ife tikufuna koma tizichokera m'buku lopatulika mawu a Mulungu. Ndeti pa nthawi yoti Mulungu alankhule tsopano ndi nthawi yoti Mulungu amayembekezera kuti munthu andimvere. Ndi nthawi yoti ine ndimulankhule. Chimodzimodzi ifenso tikamapemphera kwa Mulungu timayembekeza kuti Mulungu atimvere. Timayembekeza kuti chopereka chathu Mulungu alandire. Timayembekeza kuti mgonero wathu utachita moyenera. So tayimbanso motaniso moyenera. Ndekuti tikakamba za magawo asanu taone monena kuti pali gawo limene munthu amachita, pali gawo limene Mulungu amachita. Ndeti gawo limene mufunsa za mayitanidwe china chimene chimafunika kuti timvetsetse chinthu ichi. Mwina ndi chichewa chathu chabe chimene chimanguvula. Timanena mawu oti gawo. Koma mayitanidwe si gawo. Ndi nthawi yonena kuti munthu alankhule ndi Mulungu alankhule ndi munthu. Ndipo alankhula ndi Mulungu bwanji? Ndi nthawi ya ulaliki. Chifukwa munthu akayimirira kumalalikira ndero chimene achita choti akuyankhula zimene Mulungu akufuna. Tikamaona chipangano chakale timapeza chitsanzo zanenera ambiri. Akamalankhula amayoti Mulungu akuti, Mulungu akuti, Mulungu akuti. Ndipo kuti zimene amayankhula zija foti Mulungu warani? Watuma. Ndi anthu aja akalapa alapa zifukwa zimene anena Mulungu. Chisazo chabwino buku la Yona. Yona anapita kukalalikira ku mzinda umene wa Ninive. Analalikira kumene kuti Yona sanagwirizane nazo koma analalikira anthu analapa. Analapa ifake ncha Mulungu walankhula. Ndene tikakamba za mayitanidwe si gawo lapadera. Mayitanidwe limabwera chifukwa pali ulaliki. Popanda ulaliki palibe mayitanidwe. Popanda mawu a Mulungu. Ndi chinthu chonena kuti china chimene ndinonjezerapo nchonena kuti anthu amanena kuti nanga bwanji sipakhala mayitanidwe after ngonero. Sipakhala ulaliki. Chimene chimachitika chinthu ichi pa magawo athu asanu. Pali nthawi yochita. Ngonero ni nthawi yochita ngonero. Chopereka ndi nthawi yochita ngonero. Yochita chopereka ndi. Nthawi yoyimba ndi nthawi yoyimba. Pamene ulaliki ndi nthawi yoti Mulungu atiyankhule. Koma nthawi zina zinthu yoti tichite.
sinayikidwe kuti tidziphunzitsana kunena kuti gonero ntani kapena zimakhala mutani ndi nthawi yoti agirizidwa achite zinthuzo pamene nthawi yolaliki ndiyo lalikira anthu kuphunzitsana ndiye tikaona tipeza kunena kuti Maitanidwe akubwera fa chaulaliki tipitirize kunena kuti nthawi zina anthu ena timaganiza ngati kuti mwina Maitanidwe amabwera kapena kulapa kuja nthawi imene zaipa amabwera ifa cha mgonero apo ndi pali kulapa tulakwa ifa yake ndi chani ambiri mwina mpingo wa Khristu timapita m'misonkhano yambiri misonkhano kachitika lachisanu pamakhala Maitanidwe kuti Maitanidwe lachisanu amabwera kuifa chachani chifukwa cha uthenga wabwino timakhala pali mgonero nanga loweruka pakakhala msonkhano timakhala Maitanidwe kuti Maitanidwe ajamabwera foti pali mgonero chifukwa chake pali cha uthenga wabwino wa Mulungu nde nanga la Mulungu pali mawu a Mulungu alalikidwa nde munthu akanene kuti Maitanidwe achitika cha mgonero chofunika choti anthu tithandizane kunena kuti taonani lachisanu taonani loweruka tikakhala ndi msonkhano kapena masiku ena onse tikakhala ndi zochitika zina tikamalalikirana timakhala ndi nthawi ya Maitanidwe kuti Maitanidwe amachitika chifukwa cha mgonero tipeza kuti koma achitidwa chifukwa pali mawu a Mulungu ndipo pamene pali konse pamene pali mawu a Mulungu paine kukhala kupereka mpata oti anthu achitepo kanthu mawu a Mulungu ulaliki uja ndimene ulalika ndikuyitana pamene tikuphunzitsa mawu a Mulungu tikulalika mawu a Mulungu tikuwayitana anthu ndipo ukafunsa kuti Maitanidwe ndi gawo lana pa 6 ayi Maitanidwe nzotsatira za ulaliki ndipake lachisanu timakhala zotsatira za ulaliki loweruka pamakhala zotsatira za ulaliki la Mulungu pakakhala ulaliki pamene ukhala zotsatira ndiye tikoza kuyankha motero mapanakati pano tathokoza ko basi chifukwa cha kuyankha kumeneko mafotokozerapo kuti Maitanidwe si gawo la nambala 6 koma ndi zotsatira za mawu a Mulungu anthu akalalikidwa mawu a Mulungu akatha kumva mawu a Mulungu ndiye tinapezeka kuti ena ayi watsutsika ndi nthawi yawo yoti akonzetse ubale wawo ndi Mulungu nthawi yake imakhala imeneyi n'chifukwa chake ndi pa chapter 2 paja Petro adalalikira ndiye kuti anthu aja adafunsa kuti titirani chifukwa choti akhudzidwa ndi mawu a Mulungu ndiye chifukwa chake Petro adayankha kuti chofunika mulape komanso mubatizidwe azikoma kwambiri mafotokozera bwino kuti cholinga cha uthenga wabwino kumakhala wakoza anthu kapena kuwasintha anthu koma mwina afunso linganene kuti nthawi zina zimachitika kuti uthenga wabwino walalikidwa yaperekedwa nthawi ya Maitanidwe ndiye pamene paja anthu amene akubwera adzakamba za makalata ine ndidzathokoza mpingo mudaka ndizonda kuchipatala ine ni njala ya masiku 3 ndiye ndifuna kufuna kwabwino ndi zidziwitso zina kodi iwowa sinde kuti amakhala kuti akhudzidwa ndi uthenga wabwino pamene akuyisa makalata imene lonso ndi funso labwino kwambiri tikaona buku la Machitidwe chapter 3 tiyambira Machitidwe chapter 2 munafotokoza chicha Machitidwe chapter 3 chapter 9 chapter 10 chapter 11 chapter 17 timapeza kuti mawu a Mulungu monse analalikidwa chapter 2 mawu a Mulungu atalalikidwa pa Pentecost anthu anasadwa mtima ndachitapo kanthu chapter 3 chimodzimodzi chapter 9 timapeza pa nkhani ya Paulo ali Saulo ataphunzitsidwa ndi mawu anabatizidwa chapter 11 chapter 10 chapter 11 chapter 17 timapeza muzitsanzo tikoti buku lonse la Machitidwe muli zitsanzo zambiri anthu onse aja amatembenuka foti palalikidwa mawu ndoti timakamba pajapa kuti chitsanzo ni njira ina imene timagwiritsa ntchito pofuna kuchita lamulo la Mulungu ndoti ife lero ndi chitsanzo kuti paliponse pamene palalikidwa mawu anthu amayenera kutani kuchitapo ndi choyambira ndiyo pofunsafunso limene nchonena kuti pofuna kuyankha mwina tikuzoyankhanso mwafunso kunena kuti kodi munthu akanyamula baibulo lake ndikuyima nkumalalikira amakafuna chani afuna kuti anthu asinthe ndoti tipeza kunena kuti pamene munthu akubwera kunena kuti ndofuna nditenge kalata ndipita uku ndofuna nditere kapena munthu kuthokoza mpingo natere tiona kuti ndi cholinga cha ulaliki sizikugwirizana ndekuti pamene mwina pamabwera maganizo onena kuti ngati zili choncho ndi Maitanidwe nzolengeza ndeti ngochotsa koma chimenechi chofunika ndikuti anthu amvetsetse alape kapena abatizidwe koma ena onsewa ndi zolengeza zimene mpingo ukhoza uzitenga kuzika kuti koma munthu kuti anene kuti ofuna olapa obatizika amakalata onse tingokankhira ukupititsa uku sizolengeza chifukwa chitsanzo tinazo zimene zathu atalalikira anthu okulotembenuka mtima timaona pa buku la 2 Petro chapter 3 verse 16 ndi 17 akunena kuti pa verse 16 lemba lililonse adaluzira Mulungu ndipo lipindulitsa pa chiphunzitso chitsutsano chikonzero chilangizo cha mchilungamo kuti munthu wa Mulungu akhale woyenera wokonzeka kuchita ntchito iliyonse yabwino apa pa verse 16 akunena kuti lemba lililonse
Analitani Mulungu adaluzira. Ndeti ngati lulemba kuti lemba lero se Mulungu analuzira. Zotanthauza kunena kuti munthu sanganene kuti pamene tikuva mawu a Mulungu ndiye kuti mawu awa sangatembenuze munthu. Lemba nalilose Mulungu analuzira. Ndeti tikakamba za ulaliki cholinga chake ndikufuna anthu amene afuna kubatizika unabwere mu mpingo. Osati makalata alendo ali ndi zina zofuna kungodziwitsa mpingo ziyenera kubwera kunja kwa chipembedzo. Chifukwa ulaliki umatsatidwana ndi kuyitana kuwabweretsa anthu mu mpingo. Chabwino. Ndithu. Ayi mafotokozera bwino kwambiri makamaka pamenepa chifukwa pamene paso ndi pamene anthu ambiri azunguzikapo kwambiri. Yes. Choncho omvera athu malinga limene mphunzitsi wathu watifotokozera ndithu nthawi ya Maitanidwe ndi okhawo ofuna kulapa kapena ofuna kubatizidwa ndi amene ayilobwera pa nthawi imeneyi. Koma makalata othokoza mpingo kapena zidziwitso zina zizonse zimene zizene kupitika kunja kwa kapembedzedwe. Ndifani zolengeza zimenezo. Sitingachotse Maitanidwe kuchotsa Maitanidwe onse chifukwa chakuti pamabwera amakalata. Ayi sizolondola. Nthawi zina tikafuna kukonza zinthu tizidziwa kuti vuto ndi chani nanga tingazikonze bwanji. Yes. Chifukwa sungampeze munthu ali kugwetsa nyumba mfunsa kuti bwanji akuti mwalowa mtsikiti. Inde anafunika achitepo kanthu makanthu kake sikamene mnafunika kupopera. Osati kugwetsa nyumba. Choncho sibwino kuchotsa Maitanidwe chifukwa pabwera amakalata. Chofunika kuchotsa makalata othokoza mpingo ndi zinazo. Yes. Pamene nthawi yathu ipita kumapeto mwina pali maganizo wena. Maganizo amenewa amanena kuti munthu akamalapa nthawi ya chipembedzo kapena akamafuna kubatizidwa nthawi imene chipembedzo chili mkati kumene kumakhala ngati udetsa ndi kuyipitsa chipembedzo kusokoneza kapembedzedwe. Maganizo amenewa alipo. Sinudziwa inu maganizo amenewa mungathandize bwanji kuchokera m'buku la Thobatu ka Baibulo. Zoona tinamva anthu ena amati tichotse Maitanidwe chifukwa tusokoneza chipembedzo. Zoona zimene anthu ambiri amaganiza. Maganizo amenewa chinthu chosangalatsa kwambiri njoti siwoyamba lero anthu kala nawo. Chabwino. Tikaona buku la Mateyu chapter 12 limapezapo chitsanzo Yesu anakumana ndi anthu amene amaganiza choncho. Anthu ena ankamunena Yesu kunena kuti zitheka bwanji kuchiza munthu tsiku la Sabata. Chifukwa Ayuda amene amasunga tsiku la Sabata linali lofunika koopsa kwambiri. Ndamano tsiku la Sabata silogwira ntchito. Ndi Yesu anapatsa chitsanzo cha David kuti mukumbukira David zimene anachita. Anachita zakuti. Kuti zinakhala bwanji. Yesu chimene amafotokoza nchonena kuti nthawi zambiri anthu timayiwala kufunikira kwa mphamvu ya Mulungu. Chabwino. Monga tikaona buku limene lili pa verse 1 mpaka verse 14. Yesu atafotokoza sese buku la Mateyu chapter 12. Pa verse 7 anayankhula maonena kuti tiwerenge verse 7 chapter 12. Akunena kuti koma mukadadziwa nchiyani ichi ndifuna chifundo si nsembe ayi. Yesu anayankhula mawu ifo anafotokoza kuti kodi anapatsa kaitsanzo. Kodi iniyo mutakha kuti nyama yanu yagwira mudzenje mbuzi yanu kandiwetu. Ayuda amakabwetsa madzi ng'ombe ndi bulu tsiku la Sabata. Ndi amati tsono mwina pamene amakamwetsa madzi mwina ng'ombe imaona ngati mpafupi. Kodi mungaganize kuti muisiye muli ndi Sabata. Muli bola yagwera tidzachotsa mkuja. Yesu amati kuti ndabwerera yani chifundo. Sindifuna chifundo, ndifuna chifundo osembe. Ndi sembe ndi kuti ndikupembedza kwa Mulungu koma chofunika chifundo. Ndi Yesu afuna kutanthauza kuti chofunika kupulumutsa munthu. Chifukwa anthu opulumutsidwa ndi amene amapembedza. Ndi munthu akanena kuti nthawi ya Maitanidwe anthu afuna kulapa afuna kubatizika akusokoneza chipembedzo. Yesu zimene akanapa. Maganizo afarisi. Akadalipo mpaka lero. Uri akusokoneza. Yesu akunena kuti kodi niyo mukuzoisiya. Auno rai sigaisiya. Yesu chofunika ndi ichi. Chofunika ndi chifundo osati sembe. Yesu samanoti sembe iyo safunika. Samanoti usapembedza nkosafunika. Koma chofunika tidziweka icho chani. Yesu anabwera kudzapulumutsana. Kodi inu mukanena kuti asapulumutsidwe ndio munena kuti chofunika chani. Ndesa kuti sikusokoneza. Sikusokoneza. Ayuda akageza ngati Yesu akusokoneza kuchiza munthu pasabata kuti simuganiza. Chimodzi anthu masiku anati amaganiza icho. Inda kuganiza. Koma Yesu akunena kuti simuganiza. Siziyenera kuti zilelwa. Zikomo kwambiri. Ndithu. Ndiyamikire kwambiri chifukwa cha mmene mwathandizira pa nkhani yakudzana ndi mmene chipembedzo muchipangano chitsopano chiyenera kukhalira. Zimene zinthu zina zofunika kwambiri zimene zinafunika kuti tsiku la lero tiphunzire ndithu. Tiyamikire chifukwa cha gawo limeneli. Mwina chifukwa cha nthawi yathu
mwina atatsazike omvera. Tisanatseke tingomaliza pa buku la Galatiya chapter 6 verse okay. 1 pamene Paulo amakamba zonena kuti ife ngati akhristu tili ndi ntchito yobweza azathu. Pa Galatiya chapter 6 verse 1 abale ngatinso munthu agwidwa nako kulakwa kwakukulu inu auzimu mubweze oteroyo tikakamba za kubweza kapena kuyitana munthu amayitanidwa kamodzi koma zona zake siziliyonse. Pamene munthu wachimwa amayitanidwa poyamba ndi mawu a Mulungu koma akachimwa ndi Mulungu amakhala atayana. Chifukwa mabuku la Yesaya chapter 59 verse 1 and 2 akuti kuti machimo anu asiyanitsa inu ndi ine. Lero pamene munthu wachimwa amakhala atayika. Lero kuyitana kwa munthu Mulungu yitana munthu sayitana kamodzi ngati maganiziro. Ndi ulendo wautali ukagwa uyitanidwa ukagwa uyitanidwa. So ndimafuna kuchezera pamene pakuti anthu saganize kuti kuyitana ndi umayitanidwa kanga kamodzi. inde kwa modzi umayitanidwa koma ukachimwa umakhala atayikaso. Zikomo kwambiri. Ndeni mangufuna maliza mfundo imene. Ndathokozaso tikadasiya mfundo yofunika kwambiri. Kwambiri. Iyayi ndimene timene kuti phunzire imene kwa ife tonse amene mwina tinapupuluma mayitanidwe tinachotsa. Chifukwa chonse timbamvetse bwino. Tukabwezerezetsa. Tikangoda ndola makalata ndizolengeza ndizozichoke. Koma kwa ife olapa tawi ndimene chandithu. Pamene mawu ali. Zikomo kwambiri. Iyayi atsazike nomvera pajadzina ndani umasome kuchokera. Ndiyamikire facho ndikhala nali pa programu ino dzina ine ndi Vinjero Gondwe ndi mmodzi mwa memba la mpingo wa Khristu ku area 36. Zikomo kwambiri. Kumapeto kwa programu iyi kumakhala nambala imene mwina kutheka mudzagwiritsa ntchito ngati zina simudamvetse bwino kapena zina sitinafotokozere. Imeneyo ndithu dzesetseni kugwiritsa ntchito. Inenso ndine mbale wanu mwa Ambuye Namanika Malunje. Ndine mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mitundu kulilongwe mudzi mwa Sanduliza. Mulungu adalitse tonse. Amen.